Packet no teibo khorang ham. Buini gan da rwchapnai. Buini gani nini je khlaimani yang tei bwswng phadi. Buini gani, buini gani yang phadi, yang tei gani. Nwng ba nungmani. Yang bwswng tei phade, khajak khorang kayang si. Tamo lachinai tongo. Phadi yang. Yang bwtwi. Yakong bele, yakong. Tei bwswng phadi yang. Tei bwswng phadi. Kobon kosok khe himwi ang naio. O masing siyani wago wabugo pantwi ani mokolni muktwi. Me khorang khorang sabdi. Ani mokolni muktwi. Hado dukolo yakung belwi. Himwi ang khalai naio. O ang hai dukhini taile kwrwi khana do. Taile kwrwi khana do. Masing siyari, masing siyari. Wabugo pantwi ani mokolni muktwi. Ani mokolni muktwi. Teibo khorang sarukdi. Je tongkwrwi khorang sarukdi teibo do. O, wansogwi wansok baya. Sawi sabaya ane kothomaro. Sawi sabaya ani kothomarok le. Hadu dukolo himwi ang naio yakong bele. Khalai ang kuluk maya, khalai ang kuluk maya. Aswk tongra sini. Lengjak ta. Lengjak. Kaisa sama khorang phari maya ango. Ang turuk rwsa maya. Ani bai kotor. Da tamo rwsa khara sidi. Do. Tam khar kasa ne. Bai chikon khorang hamu. Chini jomon khorang hamai ble. Haibo bongso tongo hai da. Chini bongso khorang hamai ya hamai da sala bekto. Ko bai si sur phaima hai jani rwsa hai biyang tija kwsai phai khorang. Ang hoi ta. Ang kaisa turu ang tong miya turu lemo tong kan sur se phai maya. Desa chir khongna nang o hai khe phai sur tong sur phai maya. O gan ba khe pogo. Chir khogwi joto chir khogwi thani asang chi tamo phai. O dusra na abo abo hama abo sur bara. Ani mang swkang sur ma lai ra ta ai chi dam thani. Sin bongso khorang hamai ble motamoti na. Ha? Prai chabai ble. Bai kwcham te hamla sa sini asai songli. Bai kwcham khorang hamu. Bai, bai sukuni bo biyang khari tongwi bo ayang kola. Ih, kola ya bo. Buino sona hala ko ta bo khna rw ya ro samung dong no. Nwng khasga.